Dèanamaid mi mo chaill mun deach an deach mi a bhalaigh. Dèanamaid mi mo chaill mun deach a chionn gun robh a sheòrsa math. Dèanamaid mi mo chaill mun deach 's nach fhaigh mi fear na h-àite. Thug mi gàirdeas do bhoireannaich, thug am fìor seo do tholachadh. 'S an toiseach fhuair mi conas ram na duine do open àite. Thug mi dhan a' bhéile ús a choint a dúr mi is a chois an toiseach fhuair mi breabhar ins na duine fhèin a gàire. If you've been practicing your Gaelic with a Gaelic speaker, you've probably discovered that you cannot always use tha in the same way as the verb is is used in English. Tha Sìm fuar is all right, Simon is cold, but if I want to say Simon is a teacher, I cannot say tha Sìm tidsear. In other words, tha can't be used on its own to connect the two nouns. The two nouns we join here are Sìm and teacher. Let's see how it's done in Gaelic. The English order of the words would be Sìm, then teacher. Simon is a teacher. We're telling you something about Simon. He's a teacher. And in Gaelic that would come first, so the order becomes teacher, then Sìm. Remember, I said you can't use tha on its own here. You start with another verb, 's e. 'S e teacher first, and in between you put a tha. 'S e tidsear a tha. It's a teacher, that is. And finally you put ann an. 'S e tidsear a tha ann an Sìm. Ann an means in. Ann an Sìm, in Simon. It's the form of the preposition you use when there's no definite article, when the word for the is not used. Ann an Sìm, in Simon. 'S e tidsear a tha ann an Sìm. A word-for-word translation would be, it's a teacher that is in Simon. In other words, Simon is a teacher. Can seo, 's e tidsear a tha ann an Sìm. The same construction is used when you're talking about the place or country you belong to. Albannach, a Scotsman. Albannach, a Scotsman. 'S e Albannach a tha ann an Calum. Can seo. 'S e Albannach a tha ann an Calum. Then there's Sasannach, an Englishman. Can seo, 's e Sasannach a tha ann an Roger. Then there's Catrìona. She's from Skye, a Sgitheanach, a Skye man or a Skye woman. So, 's e Sgitheanach a tha ann an Catrìona. Seadh, 's e Sgitheanach a tha annam. I'm a Skye person, as is Mairead. 'S e Sgitheanach a tha ann am Mairead. Seadh, 's e Sgitheanach a tha annam. And Simon, he's from Harris. He's a Harrisman, a Hearach. 'S e Hearach a tha ann an Sìm. Seadh, 's e Hearach a tha annam. 'S e Hearach a tha annam. Annam, in me. Can seo, 's e Hearach a tha annam. Annam is a combination of ann and mi. 'S e dotair a tha annam, I am a doctor. 'S e Sgitheanach a tha annam, I am a Skye person. In him is ann. 'S e ministear a tha ann, he is a minister. In her is innte, 's e nurse a tha innte. 'S e nurse a th' innte. 'S e nurse a th' innte. Tha fhios agam. 'S e nurse a th' innte. She's a nurse. Can seo. 'S e nurse a th' innte. 'S e ministear a th' ann. Tha fhios agam, 's e ministear a th' ann. 'S e ministear a th' ann. He's a minister. Can seo. 'S e ministear a th' ann. 'S e ministear a th' ann an Sìm. 'S e ministear a th' ann, he's a minister. 'S e nurse a th' ann an Catrìona. 'S e nurse a th' innte, she's a nurse. 'S e dotair a th' annam, I'm a doctor. Annam, in me. Ann, in him. Innte, in her. In you is annad. An e dotair a th' annad? Are you a doctor? An e is the question form of 's e. An e dotair a th' annad? Chan e is the negative or no form. Chan e nurse a th' annam. I'm not a nurse. Agus chan e ministear a th' annam. I'm not a minister. An e dotair a th' annad? Chan e. 'S e ministear a th' annam. An e dotair a th' annad? Dotair? Seadh, an e dotair a th' annad? Can seo. An e dotair a th' annad? An e dotair a th' annad? 'S e, 's e dotair a th' annam, dè tha ceàrr? Seall seo. An e dotair a th' annad? Are you a doctor? In reply, you just say, 's e, yes, I am, or chan e, no, I'm not. You don't need to say the whole sentence in reply. Cò thu? Who are you? The first of a new panel game for followers of Can Seo. Contestants will mime a job or occupation, and the panel will have five questions to get the answer. An-diugh, 's e Maire agus Catrìona a tha ag ràdh cò thu. Agus còmhla rinn an-diugh tha Sìm. An e dotair a th' annad? Chan e, chan e dotair a th' annam. Tha thu ceàrr. An e dràibhear a th' annad? Chan e, chan e dràibhear a th' annam. Sin a dhà. Tha thu ceàrr. 'S e nurse a th' ann, tha mi a' smaoineachadh. Chan e, chan e. Bha e a' dèanamh mar siud. 'S e tidsear a th' ann, tha mi a' smaoineachadh. An e tidsear a th' annad? Chan e, chan e tidsear a th' annam. Tha thu ceàrr. Sin trì. Tha fhios agam. 'S e ministear a th' annad. Tha thu ceart. 'S e ministear a th' annam. Bha Mairead ceart ann an ceithir. A-nise, bidh Mairead a' dèanamh obair agus bidh Sìm agus Catrìona ag ràdh cò thu. Siuthad, a Chatrìona. Fuirich mionaid. Feumaidh mi smaoineachadh. Tha fhios agam. An e tidsear a th' annad? Chan e, chan e tidsear a th' annam idir, tha eagal orm. Sin aon. A-nise, a Shìm. Tha fhios agam. Bha thu a' sgrìobhadh litir no a' leughadh leabhar. A bheil mi ceart? An e ministear a th' annad? Ministear? Ministear? Ò, 's e amadan a th' annad, a Shìm. 'S e gu dearbh, 's e amadan a th' annad. 'S e amadan a th' annad. You're a fool. It's the same pattern as for occupations. Can seo, 's e amadan a th' annad. 'S e amadan a th' annad, a Shìm. Chan e amadan a th' annam, ach 's e amadan a th' annadsa. Annadsa. The sa emphasises you. 'S e amadan a th' annadsa, you are a fool. Thusa a-nis, a Chatrìona. Chuir thu rud air a' bhòrd. Bha thu a' dèanamh mar siud an uair sin. An uair sin, then. An uair sin, dh'fhàg thu rud air a' bhòrd. 'S e dotair a th' innte. 'S e, 's e dotair a th' annam. Tha sin ceart, a Chatrìona. 'S e dotair a th' annam, I'm a doctor. There's also another use of 's e. It's used for emphasis and works like this. Ò, tha mi duilich, an cupa agam. Cò chuir an cupa air a' bhòrd? 'S e Sìm a chuir an cupa an sin. 'S e Sìm a chuir an cupa an sin. Simon was the one who put the cup there. 'S e here is used to identify Sìm, to emphasise that it was Simon who put the cup down. When you use 's e in this way, the word you're emphasising is brought forward. Simon put the cup there. A simple statement, but to emphasise it was Simon, you begin with 's e, and Sìm is brought forward in the sentence. 'S e Sìm a chuir an cupa an sin. Can seo. 'S e Sìm a chuir an cupa an sin. This use of 's e works with all tenses of the verb. In the future, you use the form ending in as. If I'm offering you a cup of tea, for example, I would say, "Will you take tea?" An e tì a ghabhas tu? An e tì a ghabhas tu? Is it tea that you will take? Will you take tea? Can seo. An e tì a ghabhas tu? And of course, your answer will be 's e or chan e. Finally, there's one or two colloquial expressions connected with 's e and chan e. Nach e, isn't it? Nach e tha fuar, isn't it cold? Nach e tha fliuch? Nach e tha fliuch, isn't it wet? A new word there, fliuch, wet. Then there's an e seo am bus gu Port Rìgh? Is this the bus to Portree? An e seo am bus gu Port Rìgh? And a very useful phrase when you're travelling, dè an t-ainm a tha air? What's the name for? Dè an t-ainm a tha air? Let's see how these work. Ciamar a tha sibh? Tha gu math, tapadh leat. An e seo am bus gu Port Rìgh? 'S e. Nach e a tha fliuch an-diugh? 'S e gu dearbh. Tha e uabhasach fliuch. Dè an t-ainm a tha air a' bhaile? Am baile seo? Seadh, dè an t-ainm a tha air a' bhaile seo? Dè an t-ainm a tha air a' bhaile seo? What's the name of this town or village? Can seo. Dè an t-ainm a tha air a' bhaile seo? Seadh, dè an t-ainm a tha air a' bhaile seo? Dùn Bheagain. Dè an t-ainm a tha ort? Dè an t-ainm a tha ort? What's your name? Can seo. Dè an t-ainm a tha ort? Dè an t-ainm a tha ort? Catrìona. Dè an t-ainm a tha ortsa? Mise, Sìm. Dè an uair a tha e? Tha e 2:45. Dh'fhalbh am bus. Dh'fhalbh am bus? Feumaidh sinn coiseachd gu Port Rìgh. Trobhad, a Chatrìona. Fuirich mionaid. Sin am bus an siud. Ò, 's math sin. 'S math sin. Not smashing. 'S math sin. That's good. 'S math sin. Today, our language sequences come from Skye. Hello? An e Ailean a tha an siud? Chan e, a Sheaghain. 'S e Iseabail a tha an seo. Dè tha a' dol? Chan eil mòran. An e Ailean a tha thu ag iarraidh? 'S e. A bheil e an sin? Fuirich mionaid, ma-thà. Ailean? Seadh. Fòn. An e Iseabail a th' ann? 'S e. Chan eil mi a-staigh. Tha mi duilich. Chan eil e a-staigh. A-nise na bonaidean, pàirt 16. New words, rathad, a road, rathad. Thuirt, the past tense of to say, thuirt, said. And you'll hear Alasdair sing, Mo Nighean Donn Bhòidheach, My Nut-Brown Maiden. Na bonaidean. Dhòmhnaill! Hello, Crofts Centre. Dè? Tha, tha Gàidhlig agam, tha. Seadh. Agus dè an t-ainm a th' ort? Dè? 'S toil leat an clò? Tha thu ag iarraidh 50 bonaid clò agus bagaichean clò. Uill, tha mi duilich. Glè dhuilich. 'S e bonaidean tartain a th' againn an seo a-nise. Ok. Ceart gu leòr. Ceart. Cheerio. Clò. Sin agad dà dhuine an-diugh ag iarraidh clò. A dhà? Seadh, ag iarraidh bonaidean clò. Cò? Bha duine air a' fòn, nuair a bha thusa a-muigh, bha Catrìona a' bruidhinn ris. A Chatrìona, cò bha an siud air a' fòn a' bruidhinn riutsa? Bha Sasannach, bha e ag ràdh gun robh bùth mhòr aige. 'S bha e ag iarraidh bonaidean clò, nach robh? Bha. Dè an t-ainm a bh' air? Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agad? Bha e a' bruidhinn ro luath, cha robh mise ga thuigsinn ceart. Tha sin math, tha sin uabhasach math. Ò, Anna, trobhad thusa còmhla riumsa. Mo nighean donn bhòidheach. 'S e amadan a th' annad, Alasdair. Agus 's e nighean bhrèagha a th' annad, Anna. Agus 's e nighean bhrèagha a th' ann an Sylvia. Alasdair? 'S e gu dearbh. Càit a bheil i a-nise? Ann am Lunnainn. Ach 's dòcha gun tig i air ais an seo. Ò, a bheil i air ais? Tha. A bheil thu ag iarraidh cofaidh, Alasdair? Saoil a bheil obair an seo dhomh? Am bu toil leat sin? Dèanamh cofaidh agus biadh agus brot, duine an dèidh duine a' tighinn a-staigh. Oi, oi, tha nighean ùr againn an seo. Halò, dè an t-ainm a th' ortsa? 'S e dràibhear a th' annadsa, nach e? 'S e, 's e dràibhear a th' annamsa. Fad an latha air an rathad agus fad na h-oidhche. Tha mi sgìth. Tha an t-acras orm. Greas ort, a bheil thu gam chluinntinn? Greas ort! Seo dhut do chofaidh. Cha bu toil leat obair an seo idir, Anna? Cha bu toil. Thèid thusa air ais còmhla ri Dòmhnall. Blah, blah, blah. Tha an tartan glè mhath ach a bheil bonaidean clò agad? Bonaidean clò. Tha mise a' falbh. Oh, well, cheerio, New York. Dè? Chan eil càil. Ach, a Chatrìona, tha fhios agam dè thuirt thu. Eilidh, dè tha ceàrr? Tha mi sgìth, a Chatrìona. Latha an dèidh latha ag obair, chan eil aon mhionaid agam ach ag obair aig an taigh agus ag obair anns a' bhùth. Agus an dà dhuine sin, Iain agus Dòmhnall, tha iad coma. Ò, Dòmhnall. Chan eil Dòmhnall toilichte gu bheil mi ag obair an seo. Tha fhios agam air sin. Dè? Ò, a Chatrìona, chan eil sin ceart idir. Tha e ceart. 'S e duine math a th' ann, ach chan eil e gam iarraidh an seo idir. Tha sin uabhasach. Chan eil e uabhasach. Chan eil mi math air an obair seo. Gu dearbh bidh mi toilichte falbh. Feumaidh mi falbh. Dè nì thu? Uill, thèid mi air ais dhan hotel, 's dòcha. No thèid mi a Lunnainn. No a Ghlaschu. No New York, 's dòcha. Thèid mi gu New York le bonaidean. Bonaidean brèagha tartan, baby, 2 not agus 50 sgillinn. An robh thu trang an-diugh? Shit, trang gu leòr ach tha mi sgìth. Dè tha ceàrr? Dè tha ceàrr? Dè tha ceart? Bha dà dhuine air a' fòn ag iarraidh bonaidean clò. Dà litir à New York agus Lunnainn ag iarraidh bonaidean clò. Chan eil càil ach clò. Seall do bhonaid-sa, bonaid chlò. Agus Catrìona. Catrìona? Bha mi a' trod ri Catrìona an-diugh. Cha bhi i ag obair agam tuilleadh. Alasdair, dà phinnt agus uisge-beatha. Feumaidh mi dol dhachaigh, a Dhòmhnaill. Aon phinnt, Alasdair. Feumaidh mi falbh. Feasgar math leat, a Dhòmhnaill. Feasgar math, Alasdair. Feasgar math leat, Iain. Dè tha ceàrr, a Dhòmhnaill? Tha a h-uile càil ceàrr. Chan eil am bùth a' dèanamh math idir. 'S toil leamsa an tartan ach chan eil duine ga iarraidh. Chan eil fhios agam carson. Bha mi fhìn agus Catrìona a' trod agus tha i a' falbh. Agus chan eil Eilidh toilichte. Innsidh mise dhut dè nì thu. Dè? Iarr air Anna tighinn air ais. Bu toil leamsa sin a dhèanamh, ach a h-uile uair a bhios mise a' bruidhinn ri Anna. Halò, Anna. Halò, halò, a Dhòmhnaill. Càit a bheil do bhonaid tartain?